seng dapa perhatikan lai, Pak. Betul. Oke. Karna apa? Katong dari masing-masing seng diizinkan untuk menyampaikan katong punya aspirasi sendiri. Hanya perwakilan, dan itu beta pikir memang betul perwakilan itu dia mewakili katong pung samua aspirasi, tapi seng sama deng katong bicara sandiri karna katong yang merasakan di sini. Betul. Beta baru honor 2 tahun, tapi teman-teman yang sudah berhonor berpuluh-puluh tahun tidak pernah diproses. Ini teman-teman yang honor sampe 20 tahun. Oke. Ada belakang sampe 80 ini. Bahkan ada yang su K2. Ya, ada yang masuk K2 pun tetap masih bikin pemberkasan. Oh, su K2 tapi bikin pemberkasan ulang. Oke. Beres honorer bodong jelas, kaka. Berdasarkan katong punya hasil pantauan dengan sesuai dengan SK yang dibuat, itu ada SK dua macam. Yang pertama 225 dan 246. Tapi karena beta pake yang 225 yang pertama, maka beta perbandingkan dengan nama-nama yang di-input sesuai dengan hasil uji publik, ada 19 orang yang beta tangkap di situ. Ada 19 orang. Ya. Yang 19 orang itu dia bodong di rumah sakit dan dia hanya baru honor 4 bulan, dikasih masuk di dalam daftar honorer. Oke. Dan bahkan sudah sampai ada sudah menyelesaikan untuk pendataan di sampai tingkat tahap berkas sudah selesai input. Katanya ada yang seng bekerja lai, tapi nama ada. Ada yang seng bekerja lai. Tapi nama ada? Nama ada, masuk semua. Oke. Jadi SK itu dari direktur sapa? Tuti? Dokter Tuti. Dokter Tuti, dua-dua itu? Beta seng tau deng kejelasan dua-dua, karena yang beta pake 225 orang punya SK itu, itu dari Dokter Tuti. Yang 246 beta seng tau. Dan terakhir, konfirmasi SK yang dipake 225. Oke. Dan juga dari hasil katong kemarin sempat tatap muka dengan direktur, nama-nama itu dikasih masuk dalam kebijakan. Kalau memang dong dapa kebijakan, kenapa katong seng dapa kebijakan? Itu saja yang beta tunggu. Oke. Lalu, Direktur. Mewakili cleaning service di rumah sakit. Ada berapa orang tadi? 19 orang nama bodong. Nama bodong. Ya. Total semua yang dalam daftar itu 200? 225. 225. Dengan 200, kan ada dua SK. SK 246. 246. Bahkan ada yang bekerja sampai tengah malam di BKD. Itu ada apa, Pak? Oke. Kalau bisa, Pak. Dong. Oke, Kakak. Dong berharap seperti apa? Katong berharap supaya katong semua ini di-input. Yang lama baik, yang baru baik, semua di-input. Karena kalau ada kebijakan untuk yang baru, kenapa katong juga seng bisa sudah bekerja berpuluh-puluh tahun? Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.